Buradan geldik. Tabii ki köpüş Pamuk bizi bekliyordu. Bu bakış tabii ki ben acıktım bakışı. Hareketli görüyorsunuz. Biraz mıyıklıyor. Niye mıyıklıyor? Çünkü süt içme saati yaklaştı. Süt içecek. Süt için böyle. Merhaba köpüş. Merhaba. Anam. Düştü. Bakalım toparlayacak mı kendi kendine? Toparladı. Evet, bakalım ne yapacak. Gel. Gel bakalım. Gel böyle gel. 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 Gel bakalım. Hoppala. Yardım edeyim sana. Hoppala. Anam bak bak ne yapayım. Bakın. Ay. Ay. Süt istiyor süt. Bakın parmaklarımı emiyor. Enteresan bir şey. Evet. Demek ki süt saati yaklaştı bak. Parmaklarımı emiyor. Kerata. Biz buna iyi isimli hemen süt getirip ay parmaklarımı emiyor. Ay. Bak şapur ses çıkartıyor. İşte bir canlıyı sevmek bu kadar güzel bir şey. Pamuk. Annesini terk ettiği yavrucak. Bir günlükken bize geldi. Evet. Sevgi gösteriyor. Ben gittikçe o da gidiyor. Geliyor. Bana gel bakalım buraya gel. Gel. Hadi senin sütünü getirelim.